Jo-nu gunongo ni lokki dong tek. Parici ocito ci odwoko cenneo. RDC, sub county officials, Mukene ma dong gin pe nongo. ki dong lwak ducu pwoyowa. An abimiyo wiye pien dong pol lok nongo won kom dong oloko. Ka ma ca okene won kom pe ogudo iye dong abibedo bedo ngo agudone. An i kin jo ma kiyero ki wiye ati ma pe Inga? kiloko an nyinga Obwoc Charles Celestino atye karan me Sacco. An wan wabino kiyerowa ma wan onongo ripot cako bedo nino pyeradek me dwe me aparacel mwaka alip aryo ki pyeraryo aryo en wan kibino kiyerowa ki i Sub County. Nicakke i nino wan kibino kilwongowa i training i dwe me acel i lyeto pa lwo macalo wan Sub-Coast leaders iye won kom ki lakan lim ki karan macalo an wan wacito. Kara wan wadwogi kunu ma wan watye ka cako tic-ci ci ginacoya obedo pe. An kikome abedo ka dyero buk ma mega. ma me pe kicuto. Ka otum pe apenyo ngat mo ci awilo aye 48 mogo me mogo 96 ka otum dong mogo odiya awilo kede ango 32 pages ci enoni wabedo ka tic koma ci dano ci waketo lu board members ducu piny wabedo piny won kom olwongo obedo okelo kambi-lu won kom macon ma apenyo deya kare ci oketo lumemba piny waneno kit me wilo ga me ngo. Stationary me tic pien ticce onongo tye matek. Ci enoni bedo piny gumoko ni omyero kiwil ga mogo ma mit macalo buk-ki, kalamgi, stapler ki ki ga mogo mapopol ma mitte kit me tic i opic iye visitor book ki weng tye iye. Wan wa consulting parish chief ma mewa ni pien watye ka tic mere maber ni moka ni bene en oye ni pire tek ka ma wan ci wa piny waromo nongo ciling ki kwene ci owaco wa ni ciling ka wun wuromo nongone ki iye pe gin ma tye myero kigo kigo lwak ci ki wi tamgi myero wa i mitigi ba. Ci giguro lwak, lwak aye guye. Ci mino onongo kacokke me naka acel, lwak guye ni myero kiwil gani. Ci dok wabedo piny, gani buke ka ocito ka kiwilo, gani ma kibigwoko kwene. Ci ineno ka dano dong ocako bino ni, myero ginen i opic, ariya mukene dong kwir gitye i opic. Wayubo opic, myero ginong opic mo matitidi ma romo gwoko wa doco mene-ni. Pien ka dano pe romo cito kwede, pien aye buto alum, romo wango mene. Won kom obedo ka milo iwaci en pe romo cito kwede ka owango kono lwak kete ka kwene ci kiketo loko piny dok odoco. Kibed piny waci aa kibed ki net fal bot lwak. Ci kiketo kwede bot lwak, lwak guye meno kacokke nongo obedo nino dwe aparaboro me dwe me adek. Kare ma wan wadwogo ripot iye ripot eni ma wan wadwogo nongo me ngo me training dano ngo kit me pongo forms ma wa inviting CDO obedo tye. Parici obedo tye, won kong adek obedo pe, ento lawange obedo tye macalo opoko Eric. Atamo visitor book tye kenyo ma romo confirm ma romo moko ni kacokke dong obedo nino ki kit ma gicayo ni kwede nino 13 nino 18 me dwe me dwe me adek 2023 ci i lok ma kiketo i nyim lwak-ki lwak weng guye. Wiya owilo ki Minace tima kica pien pe angeyo ni romo gudo ariya romo gudo kunu tye i opic. Jo ma guloko ma gumoko iye tye lapwony Owola Peter tye iye i kin jo ma oloko ni ber pa opic tye iye Muzee Okwat Kwo Yelgi ma gin gitiyo society pi kare malac opic aye weko ngo gwoko record ci lwak oyelo omuko ci kibedo neno ni kinen ci wel ciling adi ma romo ngo ma romo tic ma romo gwoko wil pango opic, wilo jami me opic calo manila gi kabedo gi ka tye ma nongo mitte ni myero obed i opic iye tye tebul myero obed tye komgi ma tye ma myero gubed tye eni weng gibino giketo iye plan ci gicito giwilo mukene kapetgi meno ga ma tye i plan ci ga eni kiwilo Tye i opic. Kadi wa i caa-ni, ibinongo gano weng tye i opic, ma nongo kiwilo ni tye i opic. Kare ma kigago kiwilo-ni, ma tye ma kiketo ki i opic, aa lok me pongo fom dok obino ni myero kipong fom, ni myero kipong fom. Ci wan wa consulting parish chief ma meya, parish chief ma meya owacowa ni omyero dano weng gupong fom. Kit ma wan pud odonyo adonya i tera, ngec mo madii peke ni wek wan aye pe otimo consultation meno bal madit mada ki won kom macon. Ci wacci dano aye gupong fom ci miti me cente dano opongo fom olum woko anga dek cente dano weng opongo fom woko dano ducu polle dano 200 jo cito 300 ma gupongo fom ci fom ma kipongo ni kipongo wa i regime pa Okel Okello Kamillo ma kobedo ma dano pud agamo dano pud tye ka tic ki fom ngat mo pe tye ka kwanye ma a ki yere aye ci ngo ipongo fom peke ka dong ipongo ka dong giyeri in ci igamo fom agango ki opic eni tye oketo twon balo madit dit mo ma konyo mere pe ibinongo i ka ma nongo myero won kom gucaini won kom ca meno kiloko ka ma ngat mo gucaini mo meno dong atado pe muwako cito dog ticce moni. Ah, ka ma nongo jo me loan omyero gucaini tye maleng ko tye maber won kom me loan gucaini ki secretary ki ka ki ngo ki lakal lim gucaini tye. Ento tye ni i kare ma dano ocaini dano ocaini wan jo dano oketo 1 million mogo alip 900 alip 500 alip 200 alip mia adi ene dano opongo jo oketo alip 300 pien wacci ka in pe ipongo wel ciling matidi ciling ma tye i akaunt wungeyo ciling wu tye adi meno pare ci owaco ba. Wun kwiri wupongo wel ciling weng-ngi. Dako ka dako ca ongolo milion acel-lu, dano ca oketo alip 500, alip 300, alip 200, alip 9, alip 8. Kumano. Pe itime kumano? Kare mo otime kumano, ci kineno ni kudok i consulting. Atamo agricultural officer ma en pe angeyo nyinge maber. Oceng. Oceng obino ocung obino ngo ocung botwa kenyo ci parish ocito bote i consulting. Oceng owaco ni en en etye ki ngec ka in ipongo milion acel ingol, ipongo alip 800 ingol, alip 500 ingol, ipongo in ocen tye in ingeyo ni cen tye kunu dok dano dok odwogo alip 300 alip 400 dano otuko nywene me ka manu. Ci i kare ma dano gupongo fom dong kwede dong fom dong tye kumalo pud naka caa pe kiyelo pi jo ma gitye ka pongo fom-mi namo cimgi mogo macon gurwenyo wel ciling ma tye kwica alip 300 alip 400 alip 400 ni myero wek kiloko ci dwong ata kunu ci wabedo piny waneno wanongo ni pe dong wel ma o alip 5 pien fom dong kiweko iwiro ada kiweko ka won kompiuta center ma kite rac ci nongo keto ni alip 5 ki 800 pien wakwano wel-li ci wabedo ka wilo ni alip 5 ci wanongo ni ka eni ma tye ni pe dit twatwal wanongo waromo ciling alip 3 keken ci oweko ciling alip 3 moni ma kibedo ka gamo ni obedo alip 10 moni ma dong igamo bot lwak-ki tye i kin tic meno ma myero kiti ci eni aye kit ma ciling ngo kigamo kwede ma myero atamo ni aniang ki lok kom en ciling me alip 95 abegudo ka kenyo ni en ciling ngo ma ciling ma alip 95 pe otiyo tic mo ma ma en wan atimo ni otiyo tic me opic ki kare ca ni ciling mo me lot me namba acel wan pe gamo ciling mo bot ngat mo atamo jo mugamo ciling lot me namba acel gitye macalo macalo boc macalo boc pe ogamo ciling mo boc pe ogamo ciling ento wi ciling ca kite onongo pe igoyo plan ni me woti ciling ca kibedo awoto ki wan ka Milo ka Florence wucito wa i district bank kwiya mogo lolle diko pud dwogo diko dok dek diko pud dwogo nongo diko dok dok en obedo yo mo i fom gi mukene ci ciling eni accountability tye maleng ma ka onongo ni tye kadi diki ma kadi diki ka onongo twere pien tye tye dong itye ka kuro ngo ka miyo ne keken bot dano ento kinongo ni tic pud otye kede tic otum mo imiyo dano ciling ngo cek lok obed pe me kare weko agalagala tye i lok me miyo accountability eno ni. Koko tye ni wun wubedo ka loko dano. Eh. Wuloko adi? Ah, RDC me gamo lok eni ni dano mo ma wan waloko peke wan ma bot pien nongo ca moni ipenyo criteria me kiyero ki dano wiya po ci nen calo won kom pe odok iye criteria me kiyero me kit me yero dano obedo kuman ka bidok i gamo lok eni wan wabedo piny macalo ngo macalo boc ma wabedo piny macalo boc ah wakubbe ki partnership ci namo cim pe odonyo ci won kom wacci mwan eni bibedo dwon ngo dwon boc ka watimo gin ma mitte kadi cik mitte kwede ci dong ngo ki present ngo bot cip ni jo ma wan wayero ngo en nino kadi dong pe obedo pe ngo i kacokke ci obedo moka pa boc gumoko ni pe kiye dano ci wan wabedo piny wacako neno gurup adidi gurup eni ocwalo dano adi gurup ocwalo bul adi ocwalo jo muteggi adi ocwalo ogwaro adi jo mukene ma kono ni jo mo ma kono ma mwony yat kumeno ocwalo adi eni weng ngo wabedo ka nenone wan weng adi kacel. Ma wan waneno ene ni okwero bedo aket ci an akati ki kok wa i kok watye ki villages adi aryo i tenge Paris ma i ada lokke lyet mada ki i village ka acito ki kor iyi tye ka ran me cako wan jo labima wan romo bedo wan angwen keken jo mugamo cente ento jo okene pud tye dano apar wiye pyeraryo bedo nini an a raising concern bot jo me cako jo waco ni in pe ipekogi. Eni ka gin pe ocito yam gurup gin pe ocito con i te gurup eno pingo pe tye pekogi pien ni gitye tic ki jo ma tye i te gurup jo tyen lokke ni ka jo labima pe i te gurup gin okur ka gidiro ma i gurup manyen ka gucito ka giyegi ci nongo dwon oryo pe lato pien pe romo pien gin bene pe mukene pe i gurup ci weko gire eni pe otimme mukene aryeme cako jo labima ka iwinyo ka okelo koko ni gin enok labima village ki labima central wod pa Kamilon pa Oceng wuro ka okele gin enoke tyen lokke ni ngo Gurup mo keken pe, jo tye i gurup moni ma ki combine gin. Labingo tye i gurup adi? Acel. Ma gurup ca ki combine dano i gurup adi? Village adi? Adek. Ma bino inongo ki jo labima, nongo cok mogo dano nen calo wan wan abongwen. Atye atamo kuman won kom. Dano apar. I kom dano dano apar apar ki labima en inongo dong myero gunong cente. Labima cente pol mekito dano apar myero gunong cente. Ci tye kumano ni ci wek ka gin nongo koko obedo tye ni gin enoke ci tyen lok eno atamo na aketo kene ni. Ki dong abigamo kite ni aa ki kom dano ma kiyero ni ki i kin dano ma kiyero ngat mo ma kiloko opeke kiloko Wun pe wumoko kiteno? Ka kati ko atyek lok ka. Or or pien amito ingeyo tye lok mukene kiyako den den. Jo adi ma kilokogio? Jo ma tye kany ma kilokogi kong oa malo. Jo ma kilokogio ma onongo nyinggi tye ci kiloko. In ia ki kwene? An aa ki Labima Island. An kiloka, an aye aye ni kiloka pien ngat okati ni en onongo okati ni en tye ki two meno i gurup me acel ci kiloko awobi mo matidi man dong tye ki ngec an aye aye. In iye aya. Jo ma kilokogi ma yeyo pe. Ento man ni dong atye iye. Lot me namba aryo ni kite waco ni anga ma Keny ipenyo maber. Jo ma ilokogi o me acel ca ki me aryo-ni gin komgi ope kany. Man jo manyen ma pud iyero ki ayera-ni. Jo ma kilokogi gin dong pe obino. So in itye ki details eno ni? Ok, kom dano 50 ma kiyero Dong you summarize pien. Awac kong nyingi mere. Tye dano angwen ma kiyerogi ma ma ngo ma giwagi 60. Ma kiloko. Abicako ni ma ki kiwacci peko tye botgi ma concern ki raising ki kacokke madit. Kiloko ni ngo? Abicako ki Muzee Odong Severino. ID ne orwenyo. Ene kiloko tye akar kiloko. Aya abe dugu me namba aryo. Ango ma Agnes? Ango ma Agnes? Tyeko? Eh, ini wa cinge fingerprint ne ngo? Pe pe yabo ID. Pe yabo line. I mean line pe yabo line. Ini ngo? Oweko bedo pe ki kwanyo ko. Pe dwoko naka cen ne o. Pe dwoko? Dano na bedo pe. Aya mi. Ngom tye kwene? Amalo bin cok kany. Mi nama. Kur kong, kur, kur, wek wan owinyo ki doge kikome.